Ngwatanĩo ya World Scout Parliamentary Union Kenya, ĩla ĩthũkũmaa mbungenĩ nene, nĩyakwatĩanĩa na ovisi wa ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, na kũthokea sukulu wa mũsingi wa AIC Ndongunĩ, ũla wĩ Ikũyũnĩ, Kitui kya umĩlonĩ wa sua, na kũvanda mĩtĩ vamwe na kũnengane ĩtangi ya kĩw'ũ ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko ungu wa walany'o wa silikalĩ nene wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 tũivikĩĩa mwakanĩ wa 2030. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ĩseso yĩu matongoew'e nĩ mũtongoi wa ĩkundi yĩĩ, Poppy Misoi, nĩmaweta kana ĩlembeta ya Ũkamba yĩthĩĩtwe ĩikwatwa nĩ mũnyao mũno na maũndũ ma ũvandi wa mĩtĩ na ũmanthi wa kĩw'ũ nĩmaĩlĩte kũnengwa mwanya wa mbee na kũkwatwa mbau vala mathuthya ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ. Onesmus Kyalo na livoti ĩĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ, mũtongoi wa ĩkundi ya World Scout Parliamentary Union, Poppy Misoi, nĩwaweta kĩeleelo kyoo kya kũthoka sukulunĩ ũũ vamwe na ĩkundi ya ndongoi ya aka vaa kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩ kũendeea kwĩanĩsya mũvango wa President William Ruto wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 ĩvikĩa mwakanĩ wa 2030, ĩiweta mĩtĩ noyo ĩkavikĩĩa na kũmina mũnyao ũla wĩkw'o ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Nimetoka katika World Scout Parliamentary Union Kenya, na siku ya leo tumekuja kutembea huku, na ile jambo imetuleta hapa sana sana ile presidential order ya kupanda miti 15 billion trees. Na sisi kama World Scout Parliamentary Union, one of our activities ni kupanda miti. Hiyo iko katika one of the programs ya community service and volunteerism. Ndio maana tumekuja kwa hii shule kufanya community service na volunteerism. Tumepanda miti na wazazi na timu yetu kutoka World Scout Parliamentary Union Secretariat, wazazi wa hii shule, scouts wa hii shule na wanafunzi vile vile. Hii pande iko na ukame kiasi, na ndio maana lazima ni muhimu miti zipandwe ili ziweze kuchangia katika mambo ya mvua. Na pia tumehimiza hao ma scouts waweze kukuza hiyo miti ili iweze kukua. Ngwatanĩo ya ikundi na ovisi wa ndongoi ya aka vaa kauntinĩ ya Kitui, Irene Kasalu, nĩyavikĩa na kũnenga amanyĩw'a ma sukulu matangi ma kĩw'ũ vamwe na amanyĩw'a ma eĩtu kũkwata tũtũlo twa mwai ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma kana ka kelĩtu ĩla ke sukulunĩ. Na sisi kama World Scout Parliamentary Union, ile tumefanya ni kwamba tumepromise hao ma scouts wakichunga hiyo miti iweze kukua, tutawanunulia uniforms. So hiyo tutarudi hapa sana sana mwezi wa pili ama wa tatu tukiletea scouts wa hii shule uniforms, kwa sababu tumeona pia wote hawana uniforms. Tutawasupport ili waweze kusupport mambo ya environment katika hii shule. Tumefurahia sana kuwa hapa na tumeshirikiana na ofisi ya Woman Rep ambaye ni Mheshimiwa Doctor Irene Kasalu, ambaye ni member wa Executive Committee ya World Scout Parliamentary Union. Yeye amekuwa one of the oldest members kutoka 11th Parliament, 12th Parliament na sasa katika hii 13th Parliament. She's still our member, na tunashukuru sana katika uhusiano na kati ya World Scout Parliamentary Union na ofisi ya Mheshimiwa Kasalu. Nake mwalimũ mũnene wa sukulu nĩwakathĩĩe ĩtambya ya ndongoi ya aka vaa kauntinĩ ya Kitui kwondũ wa kwĩthĩa mũsitalĩnĩ wa mbee kũthingĩlĩla vata wa kĩsomo na kũtetheesya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩ-ũkwati kwĩsĩla kũmakwata mbau masomonĩ moo no kana kwaĩlya ũnĩ woo. Today's event was very successful. We have received many visitors than we expected, and they have brought a lot of things like the water tank, the sanitary pads, more than 200 seedlings for planting, and we have really done it so well, being led by the Office of the Women Representative, Kitui County, and the World Scout Parliamentary Union, amongst other distinguished guests. School is 2 years old, and we lack so many things, starting with the infrastructure, classes. We don't have enough classrooms where the learning can take place. But remember, the school is a comprehensive school, has pre-primary, grade 1 up to grade 6, and the junior wing. So we need more classrooms. We need even the administration block, the laboratory, amongst many things. Ovisi wa ndongoi ya aka vaa kauntinĩ ya Kitui nĩw'o nĩwaweta kwĩthĩa kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũvikĩĩa na kũkĩlya kĩsomo Ũkambanĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mbinyĩĩe vamwe na kũtambany'a na kana ka kelĩtu kũmina mathĩna ala kethĩĩtwe kayĩsĩla na mũno mũno ĩvindanĩ ya mwai ta nzĩa ĩmwe ya kũmanenge tũtũlo twa mwai kĩeleelonĩ kya kũolangĩla asyai mũkuo na kũnenge amanyĩw'a aa mawĩkalo maseo ĩla me masomonĩ. Nĩthĩaa account manager ofisinĩ wa Women Rep. vamwe na kũvanda mĩtĩ, nĩtamatetheesya na nĩtamanenge ũtethyo wa ĩtangi kuma ovisinĩ witũ ũla wa Mheshimiwa Women Rep Doctor Irene Kasalu, na also twamanenge sanitary pads ila syaĩlĩtwe nĩ kũtũmĩwa nĩ twĩlĩtu twitũ tũla twĩ masukulunĩ aa ma primary. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.